Bisakah kau turunkan hujan dan pisang? Aku ingin makan sendirian, tanpa diminta teman-teman. Aku ingin kenyang semalaman, tanpa harus mencuri di halaman belakang. Hei, yai, yai, yo, gara paja baruak tu ngecek langik turunkan hujan lah, hujan ari ko. Lah tantu dingin dek ko. Pek nah, awak tamui nyo nah, awak tapuak kapalo nyo tu. Sur, tahu rumah paja tu, Sur? Lah tantu dek anak den ketek ko. Banyak cucian den nan masih basah ko, ah. Den tapuak paja tu, beko. Ah, tunggu sabanta ni, wak tanyo ka si David sabanta, deh. Eh, den nyo ndak tahan den nyo hujan madeko ko doh, dingin. Ih, ih, cici. Hujan madeko, kalian lah banyak carito. Eh, iyo dingin kiro, Mak. Ai, kalera. Sia nan bagak di kampuang ko? Aden juara di kampuang ko, ko. Oh, juara kampuang, ang. Ahli talok ko, dang. Ah, ko, ah. Ah, mode ko, ah. Aden banam jakun-jakun ang tu. Serius lah, Anggus? Ah, mode serius dang lai, mode ko. Yo, lawan ang juara kampuang. Mak, siap mandi ko baju ma yang Idar pakai, Mak? Baju Idar lah basah sagalo. Oh, aman tu. Amak lah pasan di Shopee COD. Sabanta lai tibo tu, danga-danga urang pakai. Serius lah, Mak, ah. Jan bagarah yo. Ka Mak dustoi doh. Serius tu, Mak. Iyo, Mak. Makasih yo, Mak. Untuak ang apo nan indak? Sagalo den agiahan ang, angok pagi den bungkuih. Hehehe, Amak lebay. Ah, tapi beko kok tibo paket tu, ah, jan kau bayia lah. Ah, kau bukak dulu, kau caliak barangnyo untuak laki-laki apo padusi. Ma bisa gitu, Mak? Dak lo bisa, Diang. Bisanyo. Ah, dilah, beko den kecek ka Amak beko. Deh, amak den ko bali baju untuak sia nyo ko, kok sagadang ko bana dibalinyo. Dek arok murah ko dibali online di Shopee COD, gara-gara dapek gratis ongkir. Antah size apo nan dipiliah yo? Ah, setoran, setoran. Ah, kamari. Palak lah tadi urang, Diang. Setoran, ado tapuak. Ah, setoran. Cek lai, cek lai, cek lai. Ma, ah. Ah, ma lai, ma lai. Setoran, setoran. Ah. Cek lai, cek lai, cek lai. Cek lai. Ah, tu ah. Ah, makasih yo. Bang, caliak tu, Bang. Urang ni palak baruak tu. Eh, kau dah tapuak tu. Eh, waang sok kayo lo. Waang patang dipalak anak ketek lo kan. Banyak gaya. Di ma Abang tahu? Ah, jan magabut, panggil tu untuak Agus, ah, Amel, ah, Arya, Anggi, ah, Abjad, ah, Bastian, ah, Bagus, ah, Bagas, ah, Bagas, ah, Ah, Pak-pak, Ibu-ibu, tolong sumbangannyo untuak, ah, baruak, ah, yang kalaparan ko. Ah, nyo lah 3 hari ndak makan pizza ko. Ah, masuaknyo ka siko, Pak. 2.000 dah nyo. Ah, makasih, Bu. Ah, makasih, Pak. Ah, kamari lah, kamari, kamari. Ah, situ, situ, tu, ah, makasih, Diak.